All right. Last week I started with a series about the empowered believer, and I also started with a message entitled "Foundations for an Empowered Life." Everybody say foundations. So ngayon pong araw na ito, I intend to finish that message. Um, with that, let's pray. Lord, salamat kasama namin kayo. Holy Spirit, again, I come to you. I ask for help. I pray that you inspire me, I pray that you inspire my brothers and my sisters, those who are here and those watching online. Oh Lord, we pray that you give us the right foundations for an empowered life. Thank you in Jesus name. Amen. Amen. Noon pong uh, kailan nangyari yung bagyo? Wednesday. Ito pong anak ko, si Chelsea. For some reason, lumabas ng bahay yun pala ang pupuntahan niya was the boundary of San Mateo and Quezon City. All right? Uh, yung boundary kasi niyan ay Marikina River. So, marami na na-explore itong anak namin ito. At uh, pag, pag uwi ng bahay, nagkikwento siya na doon daw sa mismo Marikina River, nakakita raw siya ng mga bahay na talagang tinatangay. All Mga bahay na tinatangay. Nung narinig ko yung kwento, all the more that it just Uh, um, gave me that deep conviction, kailangan natin ng pundasyon. Because if you have the wrong foundations, something like this comes along, tatangayin ka lang eh. And that is precisely what Jesus said in Matthew chapter 7. So probably I'll use that as our jumping board. Matthew chapter 7, verses 24 to 27. And this is what Jesus says. Therefore, everyone who hears these words of mine and puts them into practice, everybody say practice, practice, is like a wise man who built his house on the rock. The rain came down, Yunan yare. the streams rose, Yunan yare, and the winds blew and beat against that house, yet it did not fall because it had its foundation. everybody say foundation, foundation, foundation on the rock, verse 26. But everyone who hears these words of mine <clears throat> and does not put them into practice is like a foolish man who built his house on sand. The rain came down, the streams rose, and the winds blew and beat against that house, and it fell with a great crash. Mapapansin yung dalawang bahay na ito eh. The same story actually happened. The same story. The rain came down, then, then there was flood, and then the winds blew. Blew and bit against both houses. The difference would be the foundations. The one that had the good foundation, binagyusha, but it remained solid. Yung isa, binagyusha, and then Bible says it fell with a great crash. It is frightening to observe what's going on in the body of Christ right now that there are just many people believers and even leaders who are just falling by the wayside. Bakit? It has to do with foundations. So if we want to live empowered lives, it is very crucial that we really put good emphasis on our foundations. But see, something about foundations. Parang ganito yan eh. <clears throat> Sino sa inyo nakakita na, na ng building? Alright? Kung hindi pa kayo nakakita na ng building... Mm. Magtingin-tingin kayo. All right? Like you can go to BGC, you can go to Ortigas, you can go to uh, Makati, you can probably go to Singapore if you want or you you go to Manhattan. All right? Makakakita kayo ang dami po ng mga magagandang buildings. But have you ever thought about this? Nobody ever said this. Ay ang ganda ng foundation. Hindi ka naman mamanghado sa paghuhukay eh. Nobody would say, whoa, ang tindi naman ang Empire State, but have you ever thought about, kumusta kaya yung foundation na to? Nobody would make a point about the foundations, but truth of the matter is, if that building, however spectacular, amazing, wonderful the design may be, if the foundations are faulty, sayang lang yung ginanda ng building. It's the same thing with the Christian faith. You can have all of the wonders that you want, but if you have a faulty foundation, then eventually it will just all crumble down. Kaya nga makakarinig tayo ngayon na sayang naman yung ministry na yon, sayang naman yung church na yon, sayang naman yung pastor din, sayang naman yung born again. Sayang, ang dami po nagiging sayang only because they had faulty foundations. So ito pong pinag-aaralan natin, it may not sound so exciting, But I'm telling you it is so fundamental if we are to remain empowered as believers. Amen? All right. So, <clears throat> balikan natin yung napag aralan natin last week. The first foundation that we um, learned last week was we need intimacy. Everybody say intimacy. intimacy. All right? That's based on John 17:3. Ang sabi ni Jesus, now this is eternal life. Now, all of us, alam na, ah, eternal life, buhay na walang hanggan. Ibig sabihin niya yung pagpunta sa langit. Well, that's one aspect of it, but truth is, ang sabi ni Jesus, this is eternal life that they may what? Know you, the only true God and Jesus Christ whom you have sent. The emphasis is on knowing. Eternal life has to do with knowing God. and knowing biblically speaking is not just about mental assent it has to do with knowing as in relating with which is why we always say christianity it's not a religion it's a relationship so if we know god if we know jesus christ that's being intimate with god ngan sabi ani jesus there will come a time when many will call on him and say lord lord did we not prophesy in your name? Did we not cast out demons in your name? What does Jesus say? Depart from me, I never knew you. It has to do with knowing, and knowing has to do with intimacy. Layo kayo sa akin, di ko kayo kilala. Lord, sumama ko doon sa healing ministry, ha? Sadali, kilala ba kita? At hindi iting kilala lang na by name, but it has to do with us being intimate with the Lord. So, babalikan natin to. Kumusta ka naman? Kumusta ang relationship mo? Kay Jesus. When was the last time you really had a good talk with Him? When was the last time that you really had some intense moment with Him? Kailan yung huling panahon umiyak ka kay Lord? Kailan, kailan yung huling panahon na yung puso mo was just tender before Him and you're telling Him, Lord, change me. I want to be like you. And last week, we also learned three things that we can do for us to grow in our intimacy. Ano anin tatlong yun. Number one is. malakas na unti All right, everybody say worship. All right, something about worship, Bible says this: the one that you worship, you eventually become. I love that. Nam nababago tayo eh. Whenever we spend time with God, what we worship, we become. We become like Him. We become beautiful like Him. We become holy like Him. We change in His presence. So there's worship. What's the second one we have? Prayer. prayer. And by prayer, it's not just about asking. Uh, sa'bi ko nga ang isa sa napakaganda na pattern. Na itinuro sa atin ni Jesus, when the disciples came to him and said, Lord, we saw John. He's teaching his disciples how to pray. Can you teach us how to pray? And Jesus tells them this: When you pray, you pray in this manner. And what's the prayer? Our Father in heaven, hallowed be your name. Use that as a pattern for prayer. Hindi ka mauubusan ng sasabihin kay Lord. All right. If if you if you're thinking na yung yung prayer life ko kasi, ang bilis-bilis eh. Parang two minutes lang, wala na akong masabi eh. Uh, parang ito lang, nung mga bata kami, pagka may ma na-assign, o sino na ngayon magpe-pray, sino sa inyo merong rotation pagka magpe-pray sa pagkain? Ha? Do you do that? Noon kami may ganun eh. And then, the, pr the prayer would be, God is great and God is good and we thank Him for this food. Sino sa inyo, may ganun? Oh my goodness. Nobody knows that song. Prayer. Song, prayer. By His grace must all be fed. Give us, Lord, our daily bread. Amen. May ganon. Alright? Anyways, hindi ko alam kung saan kayo nang galing. <clears throat> But I suppose it has to do with our Protestant background. No? Sa mga protestante yata, itinuturo yun. At uh, yun yung mga instant prayers namin. Pero yung prayer natin can actually go deeper just by following the Lord's prayer. And so, there's worship, there's prayer. What's number three? And there's the Word. And of course, it helps a lot that you meditate on the Word of God. Because Jesus said, man does not live on bread alone, but by every word that comes from the mouth of God. And that's every day. Everybody say, every day. Sino sa inyo kumain kahapon, taas kamay? Sino sa inyo kumain ng isang araw, taas kamay? Naawa ako sa marami sa inyo. What happened? Right. okay. Binaha, binaha. Kung kailangan niyo po ng pagkain, magsabi lang kayo. Alright? That's why the church is here. Pero seriously, napansin niyo, it's a main concern. It's a main concern. The day before, you're thinking, may kakainin ba bukas? Ako po, pagkagising ko pa lang, alam ni Ate Lola ito, ang una kong linya, anong kakainin? Anong kakainin? It's, it's my makeup. I don't know about you. Sino sa inyo nag-iisip ng pagkain? Ngayon lang, inisip niyo na, ano kaya lunch namin mamaya? Di ba? Because that's how the body talks. Now, it's the same thing with our spirits. Our spirits are hungry. And so Jesus would remind us, you know what? Man does not live on bread alone. Or for Filipinos, man does not live on at kanin at ulam. <laughs> Kahapon nagluto ako na napakasarap na papaitan. <laughs> Promise. <gasps> Promise. Kung <laughs> nandito lang si Kuya Henry, hinahamon ko yung papaitan niya. Mayabang, no? Ang totoo po, I'll confess something to you. Gumagamit lang ako na mamasitas. <clears throat> All right. So, you have intimacy. Everybody say, intimacy. It has to do with our relationship with the Lord. Second is, identity. Review lang po itong ginagawa ko ngayon, alright? We're talking of foundations. It's very important if you want to live an empowered life that you know who you are in Jesus. Everybody say, in Jesus. The whole Christian life has to do with our being in Jesus. We cannot live empowered lives. We cannot live anointed lives. We cannot heal anyone. We cannot cast out any demon. We cannot even prophesy if we are not in Jesus. Importante na nandoon lang tayo sa Kanya. And it is in Jesus that we found out that we are loved. Everybody say, I am loved. Sabi mga katabi mo, you're loved. Masarap na magminister minister kung alam mo loved ka ni Lord. Alright? Mahirap magminister ang taong insecure. Mahirap magminister ang tao na may inferiority. Mahirap magminister ang taong sugatan. Dahil whatever it is that you carry, whoever it is that you identify as, na i-impart mo yan doon sa tao eh. For example, if the way you see yourself, talunan, and then you minister to somebody else, you're imparting talunan ka rin eh. And it's not right. But if you are in Jesus, what you impart would be the Jesus in you, Christ in you, the hope of glory. So it is very important you find your identity in Jesus. Amen? Sabihin natin, I am loved. I am favored. Oh my goodness, I love that one. I love that one that you go anywhere and you just know that god favors you god favors you nung uh, when was it i think it was last friday nag, nag grocery kami ni ate lolit ang haba ng pila ang haba ng pila pag Thursday, basta nag grocery kami sundo so, sa pila habang pila tinawag lang ako tapos sabi sir dito po kayo Di, sinundan ko yung babae, nagbuka siya ng bagong linya, may sumunod sa akin, sabi doon sa sumunod sa akin, si sir lang po. Now, wag na ninyong pag-isipan na, ay, eh, kasi maputi buhok mo, pastor, eh. Alright? But I, I see that as favor. Nagpapasalamat nga kay Lord, salamat ha. Eh, sometimes, sabi ko, Lord, parang premature yung pagkaputi ng buho ko. We, we had our reunion as brothers. Apat po kami, you, you, you should know this by now. We are four brothers, wala kami kapatid na babae. I'm the youngest of four. Pero nung nagka-reunion kami, napansin ko rin, malibas ako yung pinakapogi. Okay? So dali. Like, mga men, <laughs> love you. <laughs> Ako po ang pinakamaputi ang buhok. Alright? And so sometimes I think, bakit ako yung, pa, ako pinakaunang pumuti ang buhok? But now I see some perks right there na, Lord, salamat ha, matalino ka. <laughs> Dahil dito, nauuna ako sa mga pila. Well, aside from that, all right, aside from that, I just see it as God's favor. And I declare the same for everyone here. Sabi mo yung katabi mo, you are favored. All right? Bible says that we are accepted in the beloved, Ephesians 1.6, to the praise of His glorious grace which He has freely given us in the one He loves. And I found out yung phrase na freely given comes from a Greek word which is karito-o which means one highly favored. So we're not just favored, we are highly favored. Sabihin mo yung katabi mo, you're highly favored. Sino sa inyo gusto yun? Sino sa inyo gusto yun? Alright? Claim that. Claim that. Lord, I am highly favored. I am highly favored. May mga bumubukas na pila para sa akin. I like that. Alright? Number three. Let's move on. The third foundation. So, ano yung una? <laughs> Nasasabi ko lang. Ano yung una? Intimacy. Number two? Identity. Number three? Another foundation if we want to live an empowered life, community. Community. If you want to remain empowered, get connected. Yung kanina po na ina-announce Pastor Kevin, it has to do with being connected. Find people who are on fire for Jesus. Be in community with them. Join that person join that group which is why we are promoting everybody you need to be connected you need to be connected now it does not have to be a big group i remember there was a time when we just had people come in triplets mas kim dalawa kang kasama na nag-aapoy and it's so scriptural because the bible says that two are better than one if you're not in community guess what yung mga na ayoko mas gusto ko talaga yung yung nag-iisa ko na, na nasa church, gusto kayo, hindi ako papasinin, ayoko nung no may kagrupo. But the scripture is so clear about it, two are better than one. You will need someone with you. A group, a partner, a triplet, call it what you want, but you will always need someone that, will be with you because there will come a time when testings may happen and you need someone to pick you up. Yung makukumusta ka lang. Kumusta na. Sino sa inyo you love it when somebody makes kumusta? Sino sa inyo may naisip na ng mga tao na namimiss ko na yata yung tao yun. Nangyari na sa inyo yun? Ako, it happens to me lots of times. And the moment a name pops up, or a person, or a face comes up to my mind, I message that person. Kumusta na? Long time no see. Now, for you, it may sound, ang peti naman, a na bagay. But for that person, for all you know, that may be life-changing and life-saving. Everybody say, community. Look at this, uh, Proverbs 18.1. Alright, Proverbs 181. Um, well, I will read it from another version. This is what it says. Let, Whoever isolates himself seeks his own desire. All right, let me read that again. Whoever isolates himself seeks his own desire. He breaks out against all sound judgment. So, kaya raw ayaw sumama ng isang tao kasi meron siya sariling gusto. Ayaw kong mapasama. Ayaw kong makipag-community. Ayaw kong makipag-grupo. Bakit? Because you have your own personal agenda. Probably you don't want to be corrected. Probably you don't want that some things in your life will be addressed. But understand this, every one of us, we need someone To be with us, sometimes even to correct us. Ako po, kailangan ko ng community. I, pastor na ako, but I need people, even my co-pastors, sometimes not even co-pastors, I also need church members to just talk to me. Um, because it's only when we open up ourselves to others that these people are able to help us and reach out to us. Amen. Everybody say community. Now here's another one <clears throat> Psalm 68, verse 6. Oh, I love this one. Psalm 68, verse 6. Everybody read. Go. God sets the lonely in. Oh, I love it. God sets the lonely in families. He leads out the prisoners with singing, but the rebellious live in a sun scorched land. And the Lord knows there's loneliness in our hearts. Mas sabihin pa gaano kang katibay, gaano kang, oh, hindi ako tatablan, hindi ako tatablan. There's some sense of loneliness that somehow is able to creep into our hearts time and time again. Um Maski mo pang you're the happiest person in the planet, sino sa inyo tinablan na ng loneliness? 'Di ba? may pumasok na kanta sa isip ko, hindi ko kakanta. <laughs> But what's so good about God is He sets the lonely in families. Sabi ni Lord, itong taong ito, pagka dinalaw to ng loneliness, I want him, I want her to find himself in a family. And that's what the church is about. That's why we're here. Sabi mo yung katabi mo, nandito ako. Okay, wag mo lagyan ng tono, okay? Kasi dudugtungan pa nung umiibig eh. Wag na. Ayoko nung... Kala nyo ah. But, but God really wants that everybody here find yourself like this is my family. This is my family. There's something about church. Of course we have our biological families, we have our physical families, but there's something about church that sometimes sometimes actually even goes deeper than physical families. Have you ever thought about this that even our physical families, it there will come a time when it just ceases, it ceases to be your family. Kailan when we die. Because Bible says that when we die there will be no more husband-wife relationship, physical families, there is an expiration date to it. But the spiritual family wherein God is our Father, it continues on for all eternity. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, yung katabi mong yan, makakasama mo yan. Maski sa langit. Lord, pwede ba sa ano na lang ako, sa economy section? <laughs> Wag lang siya makasama. Kasama natin lahat yan. And it's important that we love our community ngayon pa lang. Amen? Everybody say, I love my community. Love my community. Luke 10.1 Even Jesus, He has this wisdom wherein, says here, after this, the Lord appointed 72 others. Now, understand this. These are people that Jesus Himself mentored. these are people that he discipled he equipped them he taught them how to move in the ministry how to move in power how to move in anointing in signs and wonders and yet says here after this the lord appointed 72 others and sent them on ahead of him what two by two union two by two into every town and place where he himself was about to go. What's the wisdom there? Sabi ni Jesus, "Itun taong ito, pagka nag solo flight ito, manlala migito. taong ito, pagka nag solo flight ito, manghihina ito. There will come turbulent times wherein he will need a companion. He will need community. And so, what does Jesus do? Magka-partner kayo. Amen? Everybody say, community. And that is what the Connect Sunday is all about. Just in case you're wondering, ano ba yung Connect Sunday? Ano ba yung Connect Sunday? Well, we want to see everybody be connected to someone. Huwag kayong matatakot doon. Dahil the, the idea behind it is that everybody be anchored. Walang Lone Ranger sa atin. Sino sa inyo inabuta si Lone Ranger? And I don't know, but we, we still get to talk about, walang Lone Ranger? Ano ba yung Lone Ranger? Lagi ko narinig, walang Lone Ranger. Sino sa inyo relate sa Lone Ranger? Kita nyo, dapat di ko sinasabing Lone Ranger eh. You don't even know the etymology of that. Lone Ranger, taas kamay. Si... Okay. Si Lone Ranger po ay isang cowboy. Okay? Ngayon, si Lone Ranger... Trivia is not even alone. May kasama siyang Indian. Okay, may sidekick siya. Cowboy to pero ang sidekick niya Indian. Kaya hindi totoo yung chismis na lahat ng cowboy kalaban Indian. Kuya Nonoy, dapat alam mo to ha. Si Lone Ranger kasama niya si Tonto. Okay, Ganun ang pronunciation ha. Okay? Huwag niyo ang tanungin sa spelling. Pero ang kasama ni Lone Ranger si Tonto. Alright, sabi niyo, Tonto. Ayan. Okay. Even Lone Ranger had a companion. That's the point. Pati po si Batman, maski pagtakwilan pa niya si Robin, andyan si Robin. Si Superman, may super dog. sakaling hindi rin nyo rin alam. Ang dami kayong hindi alam. Kala ninyo kayo na ang pinakamaraming alam because of the internet Google thing, no? Listen to us. That's what the white hair is for. All right. Tatlo na yung pundasyon natin. What's number one? Intimacy. Number two? Identity. Number three? Community, all right. Number four, we're talking here of our foundations for an empowered life. Number four, and this is very important authority. Authority, what do we mean by this? We need someone over us, an authority who can speak into our lives. Someone who can speak encouragement over us. Someone who can counsel us. Someone who can give us directions. Someone who can give us corrections when needed. Nobody, not one here, is above all other authorities. Ito po ang mahirap. Kapag ka ikaw ay isa ng believer and you find yourself that you're not correctable anymore, that's a problem. If you want some good foundations for an empowered life, then you need to be correctable. Sin na nagkakamali pa kayo? Yun yun patayo dapat ma correct. You remember my illustration last week about the Leaning Tower of Pisa? The problem with that is that the building was already being put up, it has reached the third story. hindi mo na pwedeng hukayin eh. Hindi mo na pwedeng, oops, sadali, i-correct natin, ayusin natin yung foundation. Tumaas na eh. And sometimes, the way we look at ourselves, hindi, mataas na ako, hindi na ako pwedeng galawin. Hindi, malayo na yung narating ko, marami na ako na pag-aralan, you cannot correct me anymore. That should not be the attitude. If you want a good foundation for an empowered life, you need to have an authority or some authorities over your life. Amen. Amen. Um, ewan ko no, meron yung sinasabi sinasabila, alam mo habang bata, paluin mo na. I agree, alright, I, I agree with that. Um, uh, for some people who don't believe in spanking, I think a good reading of some proverbs will do you a lot of help. Um, because even the Bible speaks of correcting through spanking. All right, I'm not talking of killing. Because mm -hmm. you know the problem eh. in stretch. Eh, papatay ni bata. wala na matay sa palo. Pero na lang kung hazing yung ginawa. Pero Bible is clear about this that even those who got disciplined are thankful. When they come to maturity, they're thankful. Buti na lang napalo ako. Ako po napalo ako. Kaya ang bait ko eh. Yeah! eh? Woo! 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 Ngayon may mga may mga tao kulang sa palo eh. Wag na kayong tumingin sa paligid. But see, Bible is clear about this, that the Father disciplines those whom He loves. And we're thankful for the discipline. Natuto tayo. Sino sa inyo, na, you still remember this, huwag kang sasabat sa usapan ng matatanda. Inabutan nyo yun? Inabutan nyo yun? Pero, you think about this, ito, ito pa, ito pa, ito pa. Makuha ka sa isang tingin. At yung tingin na yan, naku po ah, with fear and trembling na yan. With fear and trembling na yan. Pag hindi ka nakuha sa isang tingin, makuha ka sa isang pasweet. Ano yung pasweet, pastor? Shhh! Pa ah, tingin na yung tawag sa amin eh, pasweet eh. Na Yung pong kinalakhan ko, the place where I got to grow up in, it's a it's a mini subdivision, all right? It's a small community. Pero wherever you are in that small community, wherever we were in that small community, na kami sa kabilang dulo. Pag yung tatay ko pumasweet na, pssst, pagka gumanon na, it's not just us. Pati po yung mga kalaro namin nanginginig. <laughs> Alright? Pati mga kalaro namin. huy, tatay nyo! <laughs> At pag nagsabi na, huy, tatay nyo, lahat po kami, magkakapatid, takbuhan kami, mas sabihin mo pa, nasa kalagitnaan ka, ng, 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 uh, ng text. Pag sabi, pag sabi ko text, hindi ganyan. Text, chachob! At totoo po, pati yung text, pag nalaman ng tatay ko na nagte-text kami, palo yun. Because for him, that's gambling. Alright? Nasa kalagitnaan ka ng, ng uh, piko, nasa kalagitnaan ka ng jolens, ng shato. Maski ano pa, sandali, I, ko uh, kunyari, isang round na, anong isang round? Palo yan. Narinig ninyo yung, psst. Now, Now I share all this because it has to do with respecting authority. Now in the church we may not expect na hala mapapalo ako ni pastor or Mapapastand in the corner it doesn't work that way but there is an encouragement in the bible let's all come to Hebrews 13 verse 17 let's look at this. All right and everybody read go have confidence in your leaders and submit to their authority. Why? Because they keep watch over you as those who must give an account. Do this so that their work will be a joy, not a burden, for that would be of no benefit to you. Now, this is in the context of the church. na pagka raw may leader ka and the leader is telling you, you know what, you need to do this, don't do this. Pagka sinabihan ko, Brad, wag kang nagmumura. Makinig ka naman. O Brad, wag kang nangungutang nang hindi ka nagbabayad. Better yet, wag ka nalang mangutang. Sumunod ka. Nakukuha natin? Basta meron ba? Example lang yon. Now, just in case you're thinking, Sanale, so ito palang church so blessed? May authorities tayo that we need to submit to? Well, look at it this way. In all of life, there's always some authority over us. Papasok ka lang ng mall, may authority dun eh. Pagka sinabing pacheck ng bag, ayoko. Adi wag, wag kang pumasok. Are you getting this? Pagka may pila, may pila. There's always some authority over our lives and it goes the same with our spiritual life. There's always some authority that God will place over us and we need to learn to submit to these authorities. These authorities are given by God and they exist to protect us. And so we need to be under the leadership. Amen. Amen. Dito po, um, sakali lang na pinag-isip, an ano ba yung sistema? Here, at Church of so Blessed, we tried to simplify things in such a way that, like for example, meron tayong age levels. Ano yung age levels na yan? Meron tayong mga women, for example, na merong certain age, yung kaninang pinapromote ni Ate Lolet, that would be for women ages 40 and above. So if you belong to that group, 18 ka pa lang, huwag ka sumama ron. Okay? Okay? <laughs> Meron tayong mga men who are also like 40 years and above. You can join them. We have couples. Sino rito? Couples, couples. At in... Pastor, meron ba tayong couple para sa masayang couple? Meron bang... Ganito po. Maski hindi masaya kayo bilang couple, pag sumama kayo sa amin, magiging masayang couple kayo. Alright? So we have the young adults, we have the youth, meron po yan and you can come join us. And in those different groups, like we have the praise team as well. At hindi po totoo na ang praise team may certain age bracket na pang mga kabataan lang. Ay, eh, ba't puro kabataan? Eh, ganun eh. Kabataan ka, di ba? Oh, mukha. Nadadaya. So, we, <laughs> we have different groups here, alright? We have different groups here. You will find someone that fits you well, or that you will fit in well. All right? Nado tayo. tayo. Was number one foundation intimacy. Number two identity. Number three community. Number four authority, and of course, just to make it homiletical. Ano yung homiletical? Well, it has to do with sermon preparation para lang magandang pakinggan. Number five, and this is the last of the foundations. You want a good foundation for an empowered life. I call it charity. All right. Sa dalay pastor, so may sweepy din dito. Hindi po sweepy Charity. <laughs> charity for those of you who are not so familiar with the king james version charity is actually the old english word for love all right for example in 1 corinthians chapter 14 verse 1 1st corinthians 14 verse 1 can we show them 1st corinthians 14 1 all right this is what it says in the niv follow the way of love and eagerly desire gifts of the Spirit, especially prophecy. Now, we're talking here of prophesying, talking here of healing, talking here of deliverance, talking here of moving in the power of the Holy Spirit because we're talking about living an empowered Christian life. Pero ito pong NIV, even as it says, follow the way of love, ito pong sabi niya sa King James, follow after charity. Yun po yan. So charity is synonymous with love. You want a good foundation for an empowered lifestyle? You need to move in love. All right? Let me just put an emphasis right there. We cannot, we should not be moving in the power of the Holy Spirit without moving in love pansinin po ninyo ito ha. 1 Corinthians chapter 12 actually discusses the different gifts of the Holy Spirit. Marami doon. 1 Corinthians 12, that's where you see the speaking in tongues, interpretation of tongues, prophecy, healings, miracles, gift of discerning spirits, gift of faith, word of knowledge, word of wisdom. Lahat yon nandon. So all these are power gifts, sign gifts, Who oh, I want to move in healing. Oh, I want to move in miracles. Oh, I want to move in gift of discerning spirit. Sino sa inyo gusto mag-move sa healing? Yung talagang, who, oh, sino sa inyo nakakita na may sakit? At gusto sana pwede ko ipag Di ba ang sarap lang na, who oh, I like that. Hindi lang yun. Gusto ko mag-move sa miracles. Yung bang tipong wala ng mga, mga, mga braso, tutubuan ng braso? I love the testimony last Friday. Somebody got healed. Somebody got healed of was it cancer? Basta. I, I love it. I, which is why I never get tired of doing heal every Friday because I love reading the testimonies. Pero, think about this. First Corinthians twelve, the Apostle Paul talks about the different gifts of the Holy Spirit, and then. 1 Corinthians 14 he's still talking about the gifts of the Holy Spirit how to move in them even how to use them in the church and yet when it comes to believers or the way we understand it pag sinabi mong 1 Corinthians 13 anong tawag natin doon love chapter Have you ever questioned that? Bakit nga ganon? 1 Corinthians 12, gifts of the Holy Spirit. First Corinthians 14, gifts of the Holy Spirit. And then chapter 13, love chapter. So was Paul somehow, as he was writing the letter to the Corinthian church, he's talking about the gifts of the Holy Spirit, and then suddenly he just falls in love. Love is patient, love is kind. And then, oh, sorry, ang pinag-uusapan nga pala natin, gifts of the Holy Spirit. So, mabalik ako. It doesn't work that way. So, what was Paul trying to do? He was telling the Corinthian church this. You know what, Corinthian church? You are the most spiritually gifted church that I know of. You have all of these gifts. You can speak in tongues, you can interpret tongues, you can prophesy, you move in healings, you move in miracles. You have the gift of discerning spirits, you have words of knowledge, you have words of wisdom, and you have the gift of faith look lupit ninyo, Corinthian church, the problem with you is you have all of these gifts and yet you don't move in love. And why does he say that? Tingnan ninyo kayo. Kanya-kanya kayo. Some say, I'm for Apollos. I'm for Paul. I'm for Peter. I'm for Kephas. I'm, I'm for Jesus. What's that? That's division in the church. And then I hear of somebody who's actually living in with his mom or stepmom. That's immorality. And I also heard that you get to fellowship with those who are worshiping idols. What is this? In short, Ganito ni Apostle Paul, a church can be so gifted, a church can be moving in signs and wonders and yet not be moving in the love of God csb we can move in healing we can move in prophecy we can move in deliverance but if we do all of these things and do not have love paul is saying sayang lang which is why he comes to that conclusion in 1 corinthians 13 look at this 1 corinthians chapter 13 verse 1 he says well let's start the verse before that yet i will show you the most excellent way Everybody say most excellent way. At yun ang gusto natin na mangyari dito sa CSB. What's the most excellent way? He says verse 1, if I speak in the tongues of men or of angels but do not have love, I'm only a resounding gong or a clanging cymbal. If I have the gift of prophecy, And can fathom all mysteries and all knowledge. And if I have a faith that can move mountains, but do not have love, I am nothing. If I give all I possess to the poor and give over my body to hardship, that I may boast, but do not have love, I gain nothing. We're talking here of foundations, there's no shortcuts here. Gusto ko ng empowered life, pastor. Gusto ko makapag -prophesy. Gusto ko makapag -heal. Gusto ko pag nagsalita rin ako doon sa sinasapian, sinusunod ako. Pag sinabi ko yung Jesus name, lumayas ka, yung hindi ako yung lalayas. <laughs> Gusto ko yan, pastor. Gusto ko ng empowered life. But see, this is important. Gusto natin yung pundasyon natin matibay. Gusto natin hindi tayo tinatangay ng baha. Gusto natin tuloy-tuloy yung anointing ni Lord. And until He comes back, that He will find us faithful and living empowered lives. Don't miss out on this one. We need charity. We need love. Haanin mo naman, nagpa-prophesy ka nga. Nagpa-prophesy ka out of a hateful heart. You cannot. You should not. Many woundings, many woundings have taken place in the body of Christ only because we get to move in power, but we lack love. I've seen this happen. And it wounds, and it misrepresents our God who is a God of love. Amen. So, we want that we will have these good foundations be planted in them. Bagotai mag moves a power ni God, pundashun muna. Bago ang building, pundashun muna. Amen. Let's all stand up.